Pamiarsa, pasien séda sangkaning COVID-19 ring nasional kauningin maweweh. Tanggal 14 November warsa 2022 kantos langkungan 50 diri. Lianan punika, kasus COVID-19 anyar nasional nyinahang penedunan mawali ring wilangan 4.000-an diri. Pawewehan pasien COVID-19 sané kénak mungguh ring sor wilangan kasus anyar, inggih punika 4.000-an diri. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyinahang wénten pawewehan kasus COVID-19 langkungan 4.000-an diri, dadosnyané katah wilangan kasusnyané langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyané wilangan pasien kénak kauningin langkungan 4.000-an diri, raris pasien séda maweweh 54 diri, indik pasien sané kantun katambahin wénten langkungan 40.000-an diri, tur sané keni panglelah ingan langkungan 3.000-an diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.